ntshav no. Yog koj tsis nyiam pem ntshav no mas nws tsis tau na. Tseem ceeb qhov no nraum no ntsia zoo na, ib xeeb koj tshem na. Ncaj los tuaj ka. Yuav tau nyem mas yus thiaj paub tias hno qhov twg. Yog. Txhob mus tus caj qwb puas yog? Hla mus zos tom ntej puas yog? Mus kiag ncaj ob txoj leeg na. Mus tsis tau tus caj qwb os. Qhov no yog koj mus rau tus caj qwb mas ua rau yus cia li lov taub hau na. Yus cia li lov taub hau rau hauv mas tsis sawv los lawm no. Kuv mus tsis tau pom dua thiab tab sis mas tus kws qhia hais li ntawd. No ncaj ncaj mus ob sab mas. Tau nyem, nyem kom pem ntshav na. Nyem pem ntshav thiaj zoo na. Qhov no mas no, ncaj no, xuas qhov no, qhov nram hav no, ncaj qhov xaus na. Ob sab no mas, no sab no ua ntej na, mas no sab tom no ua ntej na. Txhob hla yom. Koj ntsia, qhov no mas ob qho na, ib qho saum no mus mlos, qhov no mus mlos, ncaj qhov mus mlos na, qhov mlos na. Xuas lub qhov no, xuas. Qhov mlos, qhov mlos, qhov mlos kiag, qhov mlos kiag na. Mas los qhov lub qhov kiag na. Qhov no ncaj hauv xaws. Paub li xwb ntag. Paub kawg lawm, neb no ntsia kuv no ib zaug, neb meej mas tau los. Pais dej qhov no na, pais ntshav dej. Ncaj. No, no tuaj mus tod. Lub hauv xaws nyob twg? Hauv xaws nyob no. Tus ntawd ncaj ntawm ko no. Qab hauv xaws kuj tau, ncaj nkaus lub hauv xaws kuj tau. Qhov no na, qhov no mas txhob no tom no na. Txhob no tom no, no ncaj qab muaj ntses tus tus ua tias xuas qhov no na. Ncaj no. Ib tes no, no nyem pem ntshav na. Ncaj no saud. No ncaj no. Tso ncaj no mus rau saum no. Ncaj nkaus kab no. No kom pem ntshav li no. Koj mas tas li ko lawm. Mas los no qhov no lawm. Ncaj ncaj qhov uas mlos mlos no thiab no. Qhov mlos mlos no xwb, tuaj no tom tej pem tej no. Mas txhob no tej no lawm, tej no no tsis tau, no no qhov muag tsis pom kev. Mas no ncaj lub qhov mlos mlos no. No tuab no sib los qhov no tsis quan trọng na. No sib los kuj tau, no tuab los kuj tau. Tus no tuaj, tus no tuaj, no tuaj. Kawg rau saum no, sab no ne. Yog qab ntxov yog hno lawm mas yuav tsum hno kom tag na. Yog koj hno ib qho tsev, hno ib kab tsev ib kab mas tsis tau. Nws ncaj no rau saum tiaj hauv na. Saum no yus tsom ncaj tuaj cov sab no tuaj txog saum no nws cov tsis ncaj cov no kuv xib kab. Cov sib zog me kuv tsis cas. Cov ib zaug ob zaug tau kiag xwb. Tau xwb, qhov no mas yog qhia kuv tib zaug nkaus xwb. Tab sis qhov tseem ceeb mas kuv hno qhov no tas mas tseem yuav qhia rau nej. Tab mas qhov no mas nyob ho ntawm tus neeg cim xeeb xwb os. Tus neeg tsis cim xeeb mas kuv hno qhov no tas kuv qhia rau neb tib zaug thiab. Tshuav ib qho na. Cov taub hau muag muag no mas koj faim hno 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 tab tsis yog hais tias ib zaug txog ob zaug peb zaug yuav zoo na. Hno tab tom twg uas nws nqes du lug koj xuas saum no ho yeej ib yam yus tej no li no, mas nws thiaj zoo tu qab na. Ib tes no ncaj na, ncaj lub koob na. Noj tas li no, yuav tau tas nrau, tau mas tas no, ces tshuav ob txhais tes no xwb. Cov tag tsis ua, cov tag tsis noj. Wb tso khuam no tes lub los tes dej. Tuaj na, ncaj tom no tuaj na, ncaj no. Maiv Koob. Cov no yog chaw tso na. Muab txhais tes no, koj tis zoo zoo no, ib nyuag nkaus zog no, qhov no ncaj no, ncaj no na, no ib teg na. No mas yuav tau muab nws nyem kom pais ntshav. Qhov no mas yus hno xyem xim raug tes raug yus thiab. Ntawm no mas ncaj lub pob tes na, lub pob yas uas tes quas quas no thiab ob tug pob txha nkhib kiag na. Ob tug pob txha kiag. Qhov no ntawd, tes, qhov pob yas tes na, tes no, tes ntawm tus no. Qhov no, cov no yog cov tso lawm, cov qhuab nco ntsoov cov no na. No sab tom ko tas mas. Cov qab ntsoov xyuas na. Yuav tsum no mas nyem kom pais ntshav na. Qhov no yog kis ntawm qhov pob txha su no ob kis nruab nrab no. Ko, mus no qhov nruab nrab ho tsis muaj pob txha ntawm ua. Kis no ntawd qhov pob txha nyob nyob no na, qhov ib qho su qhov no ntawm ua. Qhov no ua. No kev ncaj. Cov no saib yog yus lam muaj ib tug tham ntawd yus kuj lam ua tau thiab. Tsis tau zoo na yog. Li no na, tas os. Yog no ib qho, ib qho pes ntsis. Qhov no nyob ntawm yus no xwb. No me ntsis pes ntsis no. No mas yuav tsum tau nyem kom pais ntshav no. Koj tsis nyem pais ntshav no mas tsis tau. Tseem ceeb qhov no nraum no ntsia zoo, ib xeeb koj tshem na. Ua ncaj los tuaj ka. Yuav tau nyem mas yus thiaj paub tias hno qhov twg. Yog. Txhob mus tus caj qwb puas yog? Hla mus zog tom ntej puas yog? Mus kiag ncaj ob txoj leeg na. Mus tsis tau tus caj qwb os. Qhov no yog koj mus rau tus caj qwb mas ua rau yus cia li lov taub hau na. Yus cia li lov taub hau rau hauv mas tsis sawv los lawm no. Kuv kuj tsis tau pom dua thiab tab sis mas tus kws qhia hais li ntawd. No ncaj ncaj mus ob sab mas. Tau nyem, nyem kom pais ntshav na. Nyem pais ntshav thiaj zoo na. Qhov no mas no, ncaj no, xuas qhov no, qhov nram hav no, ncaj no, qhov xaus na. Ob sab no mas, no sab no ua ntej na, mas no sab tom no ua ntej na. Txhob hla yom. Koj ntsia, qhov no mas ob qho na, ib qho xaus no mus no, qhov no ncaj qhov mus no, qhov no, xuas lub qhov no, xuas. Qhov no los, qhov no kiag, qhov no kiag na. Lab rau qhov lub qhov kiag na. Qhov no ncaj hauv xaws. Ha? Paub li xwb ntag. Tau kawg lawm, neb no ntsia kuv no ib zaug, neb meej mas tau los. Pais dej qhov no na, pais ntshav dej. No ncaj. No, no tuaj mus tod. Lub hauv xaws nyob twg? Hauv xaws nyob no. Twb tso kiag ncaj ntawm ko no. Qab hauv xaws kuj tau, ncaj nkaus lub hauv xaws kuj tau. Qhov no na, qhov no mas txhob no tom no na. Txhob no tom no, no ncaj qab muaj ntses tus tus ua tus. Xuas qhov no na. cas na. Ib tes no, no nyem pais ntshav na. Ncaj no saud. No ncaj no. Tso ncaj no rau saud no. Ncaj nkaus kab no. No kom pais ntshav li no. Koj mas tas li koj lawm. Mas los no qhov no na. Ncaj ncaj qhov uas mlos mlos no thiab na. Qhov mlos mlos no xwb, tej no tom tej pem tej no. Mas txoj no tej no na, tej no no tsis tau, no qhov muag tsis pom kev. Mas no ncaj lub qhov mlos mlos no. No tuab no sib los qhov no tsis quan trọng na. No sib los kuj tau, no tuab los kuj tau. No tuaj no, no tuaj. Kawg rau saud, sab no ne. Yog qab ntxov yog hno lawm mas yuav tsum hno kom tas. Yog koj hno ib qho tsev, hno ib kab tsev ib kab mas tsis tau. Hno ib kab no rau saum tiaj. Saum no yus tsom tuaj cov sab no tuaj txog saum no nws cov tsis ncaj cov no kuv xib kab, cov xib zog ne kuv tsis cas. Cov ib zaug ob zaug tau kiag xwb. Tau xwb, qhov no mas yog qhia kuv tib zaug nkaus xwb. Tab sis qhov tseem ceeb mas kuv hno qhov no tas mas tseem yuav qhia rau nej. Tab mas qhov no mas nyob ho ntawm tus neeg cim xeeb xwb. Tus neeg tsis cim xeeb mas kuv hno qhov no tas kuv qhia rau neb tib zaug thiab. Tshuav ib qho na. Tshuav tau muag muag no mas koj faim hno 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 tag, tsis yog hais tias ib zaug txog ob zaug peb zaug yuav zoo na. Hno tag thaum twg uas nws nqes du lug koj xuas saum no ho yeej ib yam tej no li no, mas nws thiaj zoo tus qab na. Ib tes no ncaj na, ncaj lub koob na. Cov no tas li no, yog tau tas rau, tau mas tas no, ces tshuav ob txhais tes no xwb. Cov tag tsis ua, cov tag tsis hno. Wb tso khuam no tes lub los tes dej. Ncaj tom no tuaj, ncaj no. Cov no yog chaw tso na. Muab txhais tes no, qhov no ncaj no, ncaj no na, no ib teg na. No mas tau muab nws nyem kom pais ntshav. Qhov no mas yus hno xyem xim raug tes raug yus thiab. Ntawm no mas ncaj lub pob tes na, lub pob yas uas tes quas quas no thiab ob tug pob txha nkhib kiag na. Ob tug pob txha kiag. Qhov no ntawd, tes, qhov pob yas tes na, tes no, tes ntawm tus no. Cov no yog cov tso lawm, cov qhuab nco ntsoov cov no na. No sab no, no sab tom ko tas mas. Cov qab ntsoov xyuas na. Yuav tsum no mas nyem kom pais ntshav na. Qhov no yog ntawm qhov pob txha su no ob kis nruab nrab no. Ko, mus no qhov nruab nrab ho tsis muaj pob txha ntawd ua. Kiag no ntawd qhov pob txha nyob nyob no na, qhov ib qho su qhov no ntawd ua. Qhov no ua. Nws kev ncaj. Cov no nws saib yog yus lam muaj ib tug tham nyob ntawd yus kuj lam ua tau thiab. Tsis tau zoo na yog. Li no na, tas os. No ib qho, ib qho puas ntsis. Qhov no nyob ntawm yus no xwb. No me ntsis puas ntsis no.